Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Di mi parti mi kier a desea bo un dia bendishoná i ta mi deseo ku Dios su palabra por kumpli ku su propósito den bo bida. Awe nos ta na 13 di ougùstùs 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Ta Kumplí. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Señor, pa e privilegio ku nos tin di habri bo Palabra tur dia i pa studia for di dje. Yuda nos pa nos oreanan por ta habrí i nos kurason kla pa aseptá bo Palabra, pa asina bo Palabra por dirigí nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo diesnuebe, versíkulo 30. Ora Hesus a tuma e binager, el a bisa, Ta kumplí! I el a baha su kabes i a entregá su spiritu. Lukas i Juan ta e únikonan ku ta deskribí e momentu di Hesus su morto. Tur dos ta di akuerdo ku Señor a entregá su spiritu. Pero Juan a agregá un frase kòrtiku di Hesus, kual, sin duda, a haña un nifikashon mas profundo den e iglesia trempan, Ta kumplí. E di seis palabra di Hesus riba e krus, meskos ku tur sobrá otro palabranan, e tin di haber ku su obra di salbashon. En bèrdat, e nifikashon múltiple di e verbo usa por ta pa alkansá, pa kumpli, pa terminá, pa pone un fin na òf pa paga pa. Pero, kiko e ta nifiká? Respekto kiko? E palabra ta kumplí ta en referensia ku e salbashon di e mundu, e redenshon di humanidat, e sufrimentu i e morto di Hesus lo a hasi hende pekaminoso kapas na haña hustifikashon i bida eterno. Den su orashon saserdotal, Kristu ya kaba a anunsiá na e Tata den e buki di Juan kapítulo 17, versíkulo 4, Mi a kumpli ku e trabou ku bo a duna mi pa hasi. Awor, na momentu di su morto, el a konfirmá ku e gritu di viktoria ku e trabou a wòrdu kumplí. E plan di salbashon, konsebí promé ku fundashon di e mundu, a wòrdu ehekutá. E anunsionan di e profetanan mesiániko a wòrdu kumplí. E reskate a wòrdu pagá pa liberá humanidat for di sklabitut di maldat. Finalmente, E obhetivo di e enkarnashon di e Yu di Dios a wòrdu lográ. E morto di Kristu na e krus no tabata un fayo di su ministerio na mundu. E no a sukumbí pa e krueldat, e pashonnan i e odio di esnan ku a krusifik'é. Su morto tabata un viktoria poderoso i su gritu final ta kumplí ta un gritu di triunfo ku a resoná riba Kalvario den e mundu aki i den shelu pa tur eternidat. Henter shelu a triunfá den e viktoria di e Salbador. Satanas a wòrdu derotá i tabata sa ku su reino tabata pèrdí. Pa e angelnan i e mundunan ku no a kai, e gritu ta kumplí tin un nifikashon profundo. Tabata pa nan i tambe pa nos ku e gran obra di redenshon a wòrdu kompletá. Nan ta kompartí huntu ku nos e frutanan di Kristu su viktoria. Satanas a mira ku su maskarada a wòrdu ranká, bentá afó. Su atministrashon a keda hanchu abrí dilanti e angelnan ku no a kai i dilanti e universo selestial. El a revelá su mes komo un matadó. El a kita tur e simpatia ku e sernan selestial por tabata tin p'e. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, meskos ku Hesus a kompletá su trabou, Awe nos mester determiná pa kumpli e mishon ku e tin pa nos. Laga nos resa. Nos Tata amoroso, nos ta yama bo danki pa e trabou ku Kristu Hesus a kumpli pa nos. Danki pa e viktoria ganá riba Satanas. Yuda nos tambe awor pa nos tambe por kumpli ku nos mishon aki riba tera. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe mainta pa e bunita devoshonal aki. E ta un bon notisia. Ta kumpli! E plan di salbashon a wòrdu kumpli Pa ami i pa abo un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.